Hello guys, good evening. Arni kangsam kardom. Arve jang ne pini sining kangpingso kali jo. Ili lapu ho. Sondon arvo kangkor kangkor chiyok dam, kecho vai dam si damlo. Thiliak ta jo. Tovar room pen helo bit neli bang. Ison alam. Ithe ningje lote monit atum ningje ret meme titi. Lapen isi alamthe pen lam pharo anta akam det titi. Kopi apot dolo pulote lake monit atum chinilo je lamthe isi pensi monit atum nangpakam dunbom. Neli kedamtang, neli hem asor keso kachelang ahut, neli phone number chipi pame haladak, neli kachoningri kethe keding atum aphan choningrilo. Sitame halaso ahut neli number dokok anta phone inut ta la non nai call bom atum, non neliphan SMS nangkechas reret atum Messenger along. Lahai atum neli number dokok anta neliphan halaso ahut inut baksi. La non neliphan Messenger along message nangkechas, nangkether, nangkehap lapen phone nangke-call aret atum aphansi non neli kipu do, la kaprek han kali pudam kali. La non neliphan nangke-call bom, nangkether bom atum aphan neli phere uji pusi neliphan pik. Lahai atum aphansi neli non pulo ingting ulo dei, nemahang charim lo dei, lahai bin dokok ma. Lahai atum aphansi neli non je pulo. Non anta nang-call voilang neliphan ajahak jahak atum hen. Sitame halaso ahut ke neli keso ahut ke nang-call vangve lahai atum hen. O nangli hem asor sodet pu koson abirta lo, melo ma, ajat lo ma, son nangpupe. Lason nang-call dunde halaso ahut. Non kopisi neli long chichinine pen atum ta nang-call, chichini atum ta nang-call. Kopisi non neliphan phone nang-call reret lo. Chini ma. Neli akehai Habe Teron aphan a-ot adur keme keheno rat athengno vandet apot. Laso ajoinesi non neliphan phone nang-call arle. Lapen ne number ta longvitlo halatum. Ne number ta longlok. Hala neli keso kechelang ahut ke-post halaso along neli number do. Lapen neli kesung keboi kerap kachohang ahut scanner ta do hadak. Halaso along pensi number enbomsi neliphan call bomlo non. Ante non apor ne nanglitum nang-call thek ke, hala neli keso kechelang ahut kopilo nanglitum nang-call thekthedet ke? Halaso ke nangmek chidip-etlo ma, nangmek chibang-et-hatlo ma? Halaso ke nanglitum neliphan arjulo ma, nangli hem asor keso pu melo ma, ma kosonlo ma? Ma neli nangcherapdun longle setame Karbi khei hijan apot lamthe isi ke nangchorjudetlo pu neliphan nangbirta ma nangtum, non nephan nang-call aret atum he. Nangbirta ma nangtum nephan, lamthe isi abang nephan arju ma nangtum. Non apor nephan nang-call kopi ale lo? Ne kerap ta chohang na, kerap ta longle, lale nangkachingki pame ta kali, nangkeboksi pinak, nangketoksi pinak. Nanglangselet alamthe, nanglangselet asonsi neliphan lamthe nangpukok. Halaso ajoinesi neli Facebook along call record apot ta 25 minute, oh, sorry, 25 second. 1 minute ta ali ni arni si lam nangji bordetlo, 1 minute. 25 second vetnat neliphan lamthe phone nangkachingki, laso recording ta neli upload detlo. Kopilo ne kechokche kedo non neliphan video delete non pu. Komatlo kechokche? Nanglitum jongsi kemesen a-ot adur pulote neli Facebook along ta neli number do, neli kesung kachohang, neli scanner do. Hadak neliphan nangrapdun tame lo ke, ante nanglitum la-an kematha thek-ret pulote non apor pi kam lo nephan video delete noi. Delete le neli. Nangtum kopilo nangveji? Jail nangbeng ma nangbeng non. High Court along le nangpi ta nangpinon, neli chedandunji. Kechetherak ning nanglitum. Chinilo bo. Arleng kethe apun sale monit kesung ahut rap te. Pulote katherak nang ke nanglitum methang. Neli therak re. Neli jat ta sungse. Ketherak tha. La non neliphan phone nang call pen video delete non post ri lason pu neliphan nangpu atum aphan si neli kipulo, Messenger along nang kipu lapen neli non call ke block do-olo, bang kep arleng selo neli call ke block, bang kep bak selo neli call ke block. Ajat alam ta nangningje thekthelo, laso video delete non lason. Nangther ri neliphan ke, neli ke nangther ri, nangtum nangther ke. Chinilo bo. Ako neli keningje tap, kepathe tap alam kali lahai, neliphan phone pen nangkipu alam lapen neli kachingki alam si neli Facebook along lahai alam che-share chot na. Keduk det keboi det aphan ke, kelivok amonit aphan ke lason ningje nangne. Lapen kesung keboi det atum aphan ke lason pu nangne. Rapji te rapji punon, rapre te rapre punon, la-an alam pa-ongdam ra nangnelo. Kavedet atum ke, kilu kangtang atum ke, asapso bak le pon ta ning aduk do lapen ning kang-o. Non ahut adin ke jir kedam akai kali. Nangtum ta chinilo ke media akai. Nangman aphan ta chematha nangji, nang-ot nangdur ta chepame nangji, lasi chematha non. Non neliphan nangpu video delete non, lason lason. Neli video ke delete ji pute neli ke post se post pedetpo, video hedi post pedetpo, rat athengno ne vanvedetpo. Chopo ne non ne video delete nang ne han. Hit. Delete lelo rong bang. Dei. Lasi rat atum ta chini non. Kaphere nangji apor kali non apor ke. Katherak nangji apor kali non apor ke. Chepaningding an chepaningding nangpo. Chepaningding dorlote. Nangli ta chini, neli ta chini, nangli ta right do, neli ta right do. Kechokche amonit aphan rat athengno kevan ke, nangli ta ajakong do, neli ta ajakong do, lake nanglitum ta chinilo. Laso alamthe si neli non nangpachinilo. Bang pharo arleng le nang call seta neli nang receive se. Kopi pusi receive po. Hala neli hospital along keso ahut neli kerap kachohang. Nanglitum aphan neli kerap nangchohang ahut neli number bikok halaso nang call lekthe pirong samlo non nephan call ret ha. Nangdeng sopo. Ningkan kep angbong le nangtum nang call let ta nangtum number blacklist varlapji chini. Nang call si nang call longle, nang receive si nang receive. Laso video langnon, ma si nang call ma. Ladak le buji non. Nang kerapji atum pulote neliphan lason alam ningjejelo. Lasi rat athengno vandet nangkok. Chipatu ra kibin rat apor adin akai kali non ahut ke. Van pulote rat angno si vandet nangpo non ke. Kephere ketherak ra neli akam kali non ahut ke dei. Ne phere arere. Nangthan pachinilo lapen nephan nang call arere lapen neliphan nang thertap arere ne phere raji bang. Pachini.